dunia isikuchukie kwa sababu hausimamii wokovu vizuri. Please pay attention to this, it's very important. Let not the world hate you because hausimamii wokovu vizuri. The world can hate you. Wanasema ukaangalia huyu, Bwana asifiwe, anajifanya ni mlokole. Wanaweza kukuchukia na wachukia wokovu bado. Amen. Unatakiwa uchukiwe na dunia kwa sababu ya vile umesimamia ufalme na vile umekuwa mtetezi wa hoja zake Bwana, makusudi ya Mungu. Amen. Inamaanisha nini? Ile ploti unakaa, kuna mtu hata kupenda na hana sababu. That should not bother you. We were forewarned. Tulipewa onyo mwanzo na Bwana. You are in the world, but you are not of the world. Tuko duniani, lakini sisi si wa dunia. Basi kama sisi si wa dunia, ina maana kwamba hatujafika